Apha ndikule ndlela isuka eQonce iya eCumakala. Kuthiwa ke apha kuseZeleni. Kudala ke ndagqitha kule ndlela ndisakhula kodwa zange ndibe naso isibindi sokuqabela ndinyuke ngaphezulu. Akululanga uza apha, iinyoka ezilapha, amarhamba namaphimpi alapha awanganga nto. Ndithe njengoba ndinyuka nje ndiphethe indoko ndabacenga abafo abakhulu, ndathi nto zakuthi andizange uzolwa nani apha, ndize kweli tye likaPhungela ngoba kudala ndifuna uqabela ngaphezulu. Ide yafika ke le mini kodwa ayilulanga. Le ndawo lena nto zakuthi izolile, kuthe cwaka apha ngathi kukho iinto ezikujongileyo. Kunyuka amadoda anesibindi noomama abanesibindi apha. Nanjengoba ndimile nje apha uyeva ngathi kubanda umongo ethanjeni, kuphakama umnyele uqonde into yoba unyuke njengesibindi uza apha, kodwa yenye indawo le ndikuyo apha. Njengoba nisazi into yoba emaXhoseni kwakuthethwa ngelitye likaPhungela, kuthiwa ke oyena Phungela ke wayeseNciba eweza abantu phaa. Kodwa ndiyabona amaXhosa ke ukuphakamisa ubunganga ke bukaPhungela kwathiwa ke eli tye lilapha eZeleni. Tyhi madoda nalicikilishe, yho alikhulu. Kuthiwa ke ndimane uphepha nje kuba ndilapha nje ndiyabhekabheka. Apha ngaphambi kwam ke njengoba ubona nje, yho yankulu laa ntsikizi, nantsiya inyuka phaa. Kuthiwa apha phambi kwam ke njengoba ubona leli tye likaPhungela ke apha. Kwakudala ndifuna uqabela ngaphezulu, qha ndiqondile uba xa usondele kanye phaa phezu kwalo phaa njengoba ubona awuzokwazi ulibona. Ndijikeleze ke apha ndajikeleza kula mahlathi ashinyeneyo ayoyikekayo angathi aneento eziphilileyo. Uthi xa uthubeleza kula mahlathi kuvele ngathi kukho into ezawuvele ikubambe. Naliya ke eli tye likaPhungela njengoba ulibona nje, lilo ke eliya. Xa uhamba ngemoto liba ngaphantsi kwakho, kodwa xa ndilapha ke ndiqabele ngaphezulu ndathi mandizolibona eli litye kule mbali. Likulo mhlaba ke ukhula kwethu kwakusithiwa ngumhlaba wamahleke, ukusuka ngapha eNdakane uyotsho ngaseMngqesha, uhle uguguthe uyovusa ngoDontsa kuQoboqobo. Kwakusithiwa ngumhlaba wamahleke. Sikweli litye ke lilapha ngaphezulu. Yenye indawo ke lena ebalulekileyo kule mbali yalapha ephondweni. Le mbali ityebileyo ineentaba, inemithi, inamawa, inemilambo. Ngoku ke sikolu hambo lwekhulu leminyaka, sizungeza le mbali. Ndiyaqala ebomini bam emveni kweminyaka engaka ndaba ngumntu uba ndiqabele ndifumane isibindi ndizolibona eli tye likaPhungela. Niyalibona likweli liwa, uyalibona apha ngaphezulu uba kunjani njengoba uqabela nje, unyuke apha bele mithi kweli cala. Madoda, make ndibheke apha emva kwam kuthe ngathi kwinto endijongileyo. Ulapha ke kule ndawo njengoba ubona nje sithi le ndawo lena ubuyibona ayifanelanga magwala, ayifanelanga bantu boyikayo, ifanele abantu abanezibindi. Uthi njengoba umile nje uva umzimba lo ngathi uyanyakama, zikhona into eziphilileyo, ukhona umoya okhona. Sake seza apha ngenye imini nenkosikazi, imoto siyishiye phantsi kwelaa litye, ndizama uzolibona. Laphantse latshona emini ilanga, yacima imoto ihayarishiwe, sajika singafikanga kweli litye. Kodwa ke namhlanje naku ndilapha, xa ndisuka apha ke zawuphinda futhi ndizame uyogqitha kwezaa nyoka, ndihle phaa ndicengane nabafa abadala ndiyongena emotweni. Nalo ke ilizwe elihle, ilizwe eliqaqambileyo, lizwe esizingcayo ngalo. Namhlanje ke sikweli litye likaPhungela.